א גוט מארגן דינסטאג יום ג' שנכלל בו כי טוב פרשת וישלח. היינט קודם כל וויל איך קאנגראטולירן וויפיל אידישע קינדער האבן נישט די כלים. כ'האב גלייך געזען אזוי ווי די טעלעפאן line איז ארויסגעקומען, הונדערטער calls זענען אריינגעקומען דארטן. איך האב נאר באקומען צענדליגע calls פארדעם, מ'דארף האבן פלוצלינג איז געווען הונדערטער calls זענען אריינגעקומען אין די טעלעפאן line אליינס. זעהט אויס אז זיי האבן אוועקגעווארפן די כלים, אדער מוז זיין אז זיי האבן נישט געהאט, בקיצור די עולם הערט עס אויס אויף, congratulations פאר די אלע וואס הערן עס אויס אויפן טעלעפאן line, אשריכם וטוב לכם, עס איז זייער כה לחי פאר ענק פאר דעם, היינט איז די יארצייט פון די הייליגע בת עין, נעכטן געווען? היינט? נעכטן נאכט היינט, ניין? היינט איז דינסטאג. שטימט? יא, אונז וואלט דיך צעמישט. ברוך השם. מיין cousin שוקי זאגט עס איז די זעקסטע יארצייט פון פון די פון די באסיין. זאגט מען די זעקסטע יארצייט? יא, ביז 6 יאר צוריק האט קיינער נישט געוואוסט דערפון. but די אמת איז, די וואס ווייסן ווייסן, טאהשער רבי האט שוין געמאכט 70 יאר צוריק. יארצייט פון בת עין, די אלע די צדיקים וואס האבן געוואוסט האבן געוואוסט, זיי זענען געווארן מער אריינגעכאפט אין די אכילה field, which איז amazing צו זען אפילו מענטשן וואס האבן נישט צופיל מיט יארצייטן, אבער צום הייליגן בת עין. איך בין געווען טאקע איין יאר ביים יארצייט אין צפת, ביים בת עין'ס יארצייט, בערך 5 יאר צוריק, אינמיטן COVID, נישט געקענט קומען אפילו דעמאלטס, איך האב געהאט א וועג. כ'האב געווארן א student דארטן, ס'איז אנגעקומען, בקיצור, כ'בין דארט געווען. און וואס נאך, היינט איז די עולם האט זיך זייער שיין אנגערופן, איינער געשיקט א message אז זיין גאנצע family איז ביי א family gathering, יעדער איינער פרייט זיך דארטן, ער קען נישט אריינגיין ווייל ער איז א אבל איז אין יאר, אבער ער זיצט און הערט צו די חק, און ער איז מסופק צו וועלכע איז א גרעסערע שמחה, צו אריינגיין דארטן צו אויסהערן דעם חק, צו אפשר טאר ער נישט, אבער די היתר, באקומען א היתר ער מעג לערנען דעם חק. און נאכדעם האבן אסאך מענטשן קאנגרעלעטירט דעם שיעור פון זונטאג און פון מאנטאג, זיי האבן מורא'דיג שטארק הנאה געהאט, מענטשן האבן מיך געשיקט פון די ים המלח און פון טבריה און פון טערקיי און איסטאנבול, פון ווי? וויאזוי? יא, Leonardo Hotel, און פון דארטן, און פון איבעראל, די עולם האלט מיט אויף לאנגע וועגן, פון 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 פלארידע אויפן וועג, האב איך געזען מענטשן אויף נסיעות, יעדער איינער איז busy מיט דעם, ברוך השם כה לחי. היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט, איינער גע sponsor ט בעילום שמו רפואת חיים ושרה מרים, זיין אז טאקע רפואה שלימה, און נאכדעם איז גע sponsor ט געווארן דורך איינער פון די תלמידי ישיבתינו הקדושה, דובי לעילוי נשמת יואל בן שמחה חיים, וואס האט נישט זוכה געווען איבערצולאזן זרע של קיימא, אבער אז מען זיצט און מען לערנט תורה פאר זיין נשמה איז א גרויסע טובה. ס'איז די היינטיגע תורה, יעדער איינער וואס הערט עס צו, יעדער איינער וואס לערנט מיט, און אלע דא, אלע וואס חזר'ן עס איבער, זאלן זין האבן לעילוי נשמת יואל בן שמחה חיים, וואס דאס איז וואס תורה ברענגט, שמחת החיים. וילן שם, פסוק, פסוק י ד, און וישלח מהל בשני. מען האלט יעצט דא אז יעקב האט שוין געשיקט מלאכים, ער האט געשיקט שליחים זאלן גיין צו עשיו'ן, און ער האט שוין באקומען די message צוריק אז ס'איז דא 400 חברה וואס זיי קומען דא מלחמה האלטן, האט ער גע try ט יעצט לדורון, שוין פריער געזאגט, רשי האט געזאגט אז ס'איז דא דריי זאכן וואס ער האט גע try ט, לדורון, לתפילה, למלחמה. מלחמה האט ער שוין אנגעגרייט די ויחץ, ער האט צוטיילט דעם פאלק און האט עס אנגעגרייט, און ער האט געהייסן מ'זאל גיין פון, ער שוין באלד זעהן, ער האט געהייסן מ'זאל גיין, נאכדעם האט ער, יעצט דא זעט מען לדורון, אז ער האט גענומען א מתנה, מתנה איז נישט געווען סתם א gift wrapped, וואס שיקט מען היינט פאר א מתנה? chocolate אדער וויין? נע. ער האט געוואוסט אז עשו האט ליב צו hunt ן, ליב זיינע steaks, געצייט בפיו, האט ער האט ער געשיקט דא. ערנסטע live meat boards. רויע דגים. ער האט געברענגט דא meat boards אבער וואס walk ן. די meat board אליינס walk ט אהין. אה! אזוי קוק און די שעפעלע. אה! ער האט זיך געווען צו ער גייט צו צופליקן די חברה. אבער עס הייבט זיך אן וילן שם בלילה ההוא. האט דארטן איבערגענעכט יענע נאכט. ויקח מן הבא בידו, און ער האט גענומען וואס איז געקומען אין זיין האנט, אין זיין רשות דארט וואס איז געווען זיינס, מנחה מתנה לעשו אחיו פאר זיין ברודער עשו, ובת תמן בלילה ההוא, און איז דארטן איבערגענעכטיגט יענע נאכט, ונסב, און ער האט גענומען מן עשו בידו וואס איז געקומען אין זיין האנט, תקרובתא, א גוטן תקרובתא, אזוי ווי ס'איז דא שביתה תקרובתא, א שטיק תקרובתא מתנה, לעשו אחיו, פארן ברודער עשו. עזים מאתים, דא הייבט מען אויסרעכענען די ליסטע, די לישטע, די grocery list וואס מען האט אים געגעבן דא. ער האט געמאכט א wish list. וויפיל? Okay. עזים ציגעלעך? יא. וויפיל? מאתים, 200. Okay. עזים מאתים, ותיישים, און באקן, וואס טייטש די זכרים? עשרים, 20. רחלים איז די נקבות, קודם רעכנט ער אויס די נקבות און די זכרים, ווייל ער האט זיי געגעבן גענוג אז זיי זאלן קענען ווייטער האבן נאך קינדער, אז ס'זאל נישט זיין נאר אזוי ווי איך געב דיך א מתנה וואס דאס בלייבט, נאר א מתנה וואס קען ווייטער, gift that keeps on giving. רחלים, וואס איז געווען שעפסן, נקבות, מאתים, 200, ואילים, און די ווידער, עשרים, 20. מען לערנט פון דעם ארויס הלכות אויכעט. און אזוי ווי רשי זאגט דא, די בראשית רבה לערנט מען ווי אזוי א מאן און א ווייב דארפן זיך אויפפירן depending on ווער דער מענטש איז. אויב איז ער טיילים בכל יום, הפועלים שתיים בשבת צוויי מאל א וואך, החמרים, די אייזל טרייבערס, דאס איז די ערייוו taxi drivers, אחת בשבת, הגמלים, די וואס פארן מיט קעמלען, וואס פארן ווייטער long distance, אחת לשלושים יום, אספנים, אחת לשישה חדשים, איינמאל אין 6 חדשים. דאס מיינט צו זאגן, depending on וויפיל ארבעט מען איז busy מיט, דארף מען זיך רעכענען מיט דעם, אבער אין די זעלבע צייט קיינמאל נישט פארגעסן פון די ווייב. אבער דאס רעכנט מען אויף פון בהמות דא. ווייל דא זעט מען אז 200 ציגן און דא 20. דאס מיינט צו זאגן יעדע איינע פון די באקן האבן געהאט 10 ציגן וואס זיי האבן care גענומען פון. די זעלבע זאך מיט די שעפסן, די זעלבע זאך מיט די ווידער, איז אלע האבן געהאט פער וויפיל עזי מאתים ותיישי עשרין, רחלי מאתים ודכרי עשרין, גמלים מיניקות, קעמלען וואס געבן צו זייגן, ובניהם און זייערע קינדער, שלושים, 30, ס'טייטש איז געווען צוזאמען 60, 30 און 30. פרות די קיען, 44, ופרים, עשרה, ס'טייטש יעדע פרה געהאט פיר. אתונות אייזלען עשרים, ואילים עשרה. so יעדער געהאט נאר צוויי. גמלי מינקות ובניהן תלתין. תלתא ארבעין ותורין עשרה. אתנין עשרין ואילי עשרה. ויתן ביד עבדיו און זיי געבן אין די האנט פון זיינע קנעכט די אלע מתנות. עדר עדר לבדו. יעדע איינע, יעדע סטאדע האט ער געגעבן באזונדער. ויאמר לעבדיו און ער געגעבן instructions פאר זיינע קנעכט, עברו לפני, גייט אריבער פאר מיך, ורווח תשימו בין עדר ובין עדר. זאלסט מאכן א ברייטקייט, א פלאץ, א space, געב א space פאר יעדע איינס, צווישן יעדע סטאדע און נאך א סטאדע. רשי זאגט עברו לפני דרך יומא פחות. ס'טייטש, מ'זאל נישט קענען, מ'זאל נישט קענען זען די אנדערע, מ'זאל מאכן surprise קודם. wow, ציגעלעך, ציגעלעך, פשי, שי. נאך איידער וואס, איידער ווען, ער איז אזוי excited, ער האט שוין אנגעהויבן צו טראכטן וויאזוי גייט עס grill ן, וויאזוי גייט עס, קומט שוין אן די נעקסטע סטאדע, wow, און דאס אויך, אזוי צוביסלעך צו ברענגען נאך און נאך. און אזוי צו, זאגט רשי, כדי להשביע עינו של אותו רשע, אים צו זאט מאכן, ער זאל ווערן משוגע excited פאר די מתנות. און דער הייליגער רמבן זאגט אז דאס איז אויך א תפילה וואס ער בעט דעם אייבערשטן, אז חלילה וחס עס איז אמאל קומען צרות דורך עשיו, זאל דער אייבערשטער אונז אויך געבן די צרות נישט אלע אויף איינמאל, נאר ורווח תשימו בין עדר ובין עדר, ס'זאל זיין space, געב אונז space צו קענען heal ן, און מיט די מיטן, ס'זאל נישט זיין קיין קלאפ נאכן קלאפ צו שטארק. so זעט מען די זאך אז די אלע זאכן וואס איז געטון פאר עשיו, וואס זיי האבן שוין נעכטן גערעדט. איז געווען דא אויך אסאך טיפערע זאכן וואס ער האט געטון דא, וואס ער באהאלטן זאכן וואס ער האט גע'פועל'ט פאר עם ישראל. ויהב בידוד עבודוי אדרא אדרא בלכודוי, ואמר לעבודוי עיבורי קדמי, גיי אריבער פאר מיר, ורווחו תושבים בין עדרה ובין עדרה. לאז לייג איבער space צווישן איין פלאץ צום צווייטן. ויצו את הראשון, און ער האט געהייסן דעם ערשטן לאמר אזוי צו זאגן, כי יפגשך עשו אחי, ווען עס טרעפן מיין ברודער עשו, ווען דיין ברודער עשו וועט דיך באגעגענען, ושאלך, און ער וועט דיך פרעגן לאמר אזוי צו זאגן, למי אתה, וועמענס ביסטו? ואנה תלך, וואוהין גייסטו? און למי אלה לפניך, און צו וועם געהערט די אלע בהמות, וועם טראגסטו דאס, וואו גייט דיר פאר? וואס איז די די יפקד יז קדמוה למימר ארי ארי אינך עשו אחי, מיין ברודער עשו וועט דיך טרעפן, ושאלינך למימר וועט דיך פרעגן אזוי צו זאגן, דמאן את? וועמענס ביסטו? ולאן את אזל? וואו גייסטו? ולמאן אלין קדמך, פאר וועם געהערט די אלע זאכן? דעמאלטס, וואס זאל מען טון דעמאלטס? פארזעצונג אם ירצה השם מארגן. יעצט גייט מען לערנען נביא, מען גייט ווייטער אין עובדיה, ווי עובדיה זאגט פאר די עשיו, די בני עשיו, פאר די הר שעיר דארטן, פאר די אדומים, אז ער שטעלט פאר דארטן וואס זיי גייען באקומען א שטראף פאר די אלע שלעכטס וואס זיי גייען טון, וואס זיי האבן געטון ביים חורבן בית ראשון, דאס איז נאך אלץ פארן חורבן בית ראשון, אבער ער זאגט שוין פאראויס וואס גייט געשען דעמאלטס ביי חורבן בית ראשון און חורבן בית שני, וויאזוי די שונאים פון די פון די אידן זענען געקומען, און נישט נאר זיי האבן זיך נישט אנגענומען, נאר זיי האבן זיך, זיי האבן געהאלפן די שונא, און ווען די אידן האבן געטרייט צו אנטלויפן, זענען זיי געגאנגען זיי expose ן די אידן ווי זיי זענען, און זיי האבן אנגעמאכט אזעלכע צרות פאר די אידן דעמאלטס, זאגט ער דא אז ס'גייט זיין אסאך שטראפן וואס די עשו בני עשו גייען האבן, אבער קודם גייען זיי גרויס ווערן טאקע, און די אידן וואס גייען ווערן פארטריבן, גייען זיין פארטריבן אונטער זיי, און צו מ'ליידן דעם גלות אדום א היפשע שטיק צייט, צו מיר זיין אונטערדרוקט אונטער די western nations פאר א לאנגע צייט, ביז ווילאנג ס'וועט אנקומען צוריק די טאג וואס די אייבערשטער וועט אלעס באצאלן. ביום עמדך מנגד ביום שבות זרים, אין די טאג וואס דו ביסט געשטאנען פון אקעגן, מנגד, ביסט געשטאנען פון אקעגן, ביום שבות זרים חילו, אין די טאג וואס די פרעמדע זענען האבן געפאנגען די פארמעגן פון ארץ ישראל, פון כלל ישראל. ונכרים באו שעריו, ועל ירושלים ידו גורל, און די פרעמדע פעלקער זענען געקומען שעריו אין זייערע טויערן, און אויף ירושלים האבן זיי געווארפן א גורל זיך צו צעטיילן דערמיט, זיי נעמען זיך פאר זיך ירושלים איז פאר זיך. גם אתה כאחד מהם, דו ביסט אויך געווען צווישן זיי, האסט דיך מיטגעשטעלט מיט זיי, און געזאגט, אה, אונז גיימיר עס נעמען דא. ואל תרא ביום אחיך, האסט נישט געדארפט זיך צוצוקוקן אין די טאג פון דיין ברודער'ס צרות, ביום נכרו אין טאג פון זיין וואס מ'האט אים איבערגעגעבן פאר דעם שונא, ואל תשמח, און האסט זיך נישט געדארפט פרייען, לבני יהודה ביום אבדם, אויף די בני יהודה אין די טאג וואס זיי זענען פארלוירן געגאנגען, ואל תגדל פיך ביום צרה, האסט נישט געדארפט עפענען דיין גרויסן מויל און שפעטן פון זיי אין די טאג פון זייער צרה, זיי האבן געלאכט און חוזק געמאכט, קוק אן, די אידן ווערן פארשקלאפט. אל תבוא בשער עמי ביום אידם, האסט נישט געדארפט קומען דעם טויער פון מיין פאלק, אין די טאג פון זייער בראך, ביום אידם מיינט צו זאגן אין די אין די painful day וואס זיי האבן געהאט, אל תראה גם אתה ברעותו, האסט נישט געדארפט זען דיין שלעכטס וואס קומט אויף אים, ביום אידו, אין די טאג פון זיין בראך, ואל תשליכנו בחילו ביום אידו, האסט נישט געדארפט אויסשטרעקן דיין האנט אויף דיין פארמעגן אין די טאג פון דיין בראך, די אלע זאכן וואס דו האסט געטון דעמאלטס, האסט דיך נישט נאר נישט אנגענומען, ביסט געגאנגען האסט געכאפט פון דעם, האסט אוועקגענומען, האסט אוועקגענומען די לאנד, האסט אוועקגענומען די פארמעגנס, האסט זיך געשטעלט אויף די שונא זייט, האסט געהאלפן דעם שונא, האסט זיך געלאכט און געשפעט, נע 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 נע, אל תבוא בשער ווי האלט מען אונז? ואל תעמוד על הפרק להכרית את פליטיו, האסט נישט געדארפט שטיין דארטן על הפרק דארטן ווען די אידן זענען אנטלאפן ביי די צווישנשייד דארטן, להכרית את פליטיו, צו פארשניידן זיינע געראטעוועטע, די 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 hostage די די ווי הייסט די געראטעוועטע? די וואס אנטלויפן די די וואס זיי קומען אן זיי קומען אן דא די refugees ווען די refugees זענען אנגעקומען דארטן אנשטאט זיי ארייננעמען אנשטאט זיי קערן פאר זיי האסט א חוזק געמאכט פון זיי האסט האסט אוועק האסט צושניטן זיי פארשניטן ותסגר שרידיו ביום צרה. האסט נישט געדארפט איבערגעבן צום פיינט די איבערגעבליבענע דארט נעבעך, די שארית הפליטה דארטן אין טאג פון זייער צרה. האסטו זיי געכאפט די איבערגעבליבענע האסטו זיי צוריקגעגעבן פארן פיינט אריין. אזוי האט מען געזען טאקע ביי די צווייטע וועלט מלחמה אויכעט, וויאזוי די אונזערע אונזערע גוטע neighbors וואס מ'איז געווען אייביג friends מיט, די שכנים, האבן איבערגעגעבן פארן פיינט, זיי האבן אונז געכאפט און געקאלט נאכדעם די נאציס, דא האסטו. ס'איז געווען אויכעט אידן, עס איז געווען אויכעט נישט אידן וואס זענען געווען, וואס האבן אונז געראטעוועט און גענומען, וואס שפעטער האבן זיי נישט געוואלט צוריקגעבן, יעדער האט זיך געהאט זייערע זייערע זאכן אדער פארכאפן אדער, אבער ליידער די רוב פון זיי האבן צוריקגעגעבן אוועקגעגעבן, אלץ אין א נאמען ווייל מ'האט מורא געהאט ס'איז געווען illegal, אבער ס'איז געווען אזא מין זאך פון זיי האבן הנאה געהאט זאלן זיי דאס אוועק די אידן זאל זיין יודנריין. זאלסטו וויסן און געדענקען כי קרוב יום ה' על כל הגוים, ס'איז נאנט דער טאג פונעם אייבערשטנ'ס שטראף צו קומען אויף אלע פעלקער, כאשר עשית יעשה לך, אזוי ווי דו האסט געטון און נישט רחמנות געהאט, אזוי וועט געשען דעמאלטס, און מען וועט נישט רחמנות האבן אויף ענק, גמולך ישוב בראשך, דיין באצאלונג וואס דו דארפסט באקומען וועט אומגעקערט ווערן בראשך אויף דיין קאפ. און ס'איז א לאנגע נבואה וואס טוט זיך שוין אפאר טויזנט יאר, אבער at the end of the day, און מ'וועט זען מארגן שוין וויאזוי די נביא זאגט ווייטער, און ס'גייט אנקומען צום סוף ועלה משיח בהר ציון לשפוט את הר עשיו, מ'וועט נאך משפט'ן דעם הר עשיו. יעצט גייען מיר אריין אין כתובים, משלי ז', פסוק י ח, מ'האלט אינמיטן די זונה וואס קומט און ער רעדט איין און ער זאגט, איך האב Egyptian cotton אינדערהיים, איך האב steak, קום אריין, קום אריין, לכה נרבע דודים עד הבוקר, קום אריין, מ'וועט זיך אזוי אנזייטיגן מיט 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 פריינטשאפט, זאל מען נאר שמועסן, זאל מען האבן סתם א געשמאקע שמועס ביז צופרי, האסט דאך יעצט טונקל, ווי גייסטו אהיים גיין? און דאס אלעס איז באהבים, לאמיר זיך פרייען מיט ליבשאפט, כי אין האיש בביתו, האסט נישט מורא, דארפסט נישט מורא מיין מאן, מיין מאן איז נישט אינדערהיים, הלך בדרך מרחק, געגאנגען אויף א לאנגע ווייטע business trip, צרור הכסף לקח בידו, ער האט גענומען cash מיט זיך, ליום הקיסר יבא ביתו, ער האט א certain טאג און ער האט עפעס א גוטע date וואס ער האט מיך געזאגט ער גייט אהיימקומען, so ביז דעמאלטס דארפסט דיך נישט זארגן, אזוי נוצט די זונה לשונות צו אריינרעדן, אריינכאפן, אה, נאך א reason פארוואס מען דארף נישט מורא האבן, נאך א reason פארוואס ס'איז א גוטע זאך, דאס איז אלעס א משל פאר די יצר הרע, אדער פאר די עבודה זרה, וואס טוט פארכאפן אז מען זאל זיך אוועקקערן פונעם אייבערשטן, נוצט ער די אלע מיני זאכן, אזוי ווי דאס איז א זאך וואס עס sound logically, wow, אה, יא, גוטע idea, עס איז sound logically געשמאק, אבער זאלסט נישט ווערן פארכאפט פון דעם, because די אלע logic איז נאר גענוצט געווארן דיך צו פארכאפן, עס איז אלץ נאר א שלאנג, עס קומט נאר א שלאנג וואס באנוצט זיך מיט א מיט א mask פון cuteness דיך אריינצושלעפן, און נאכדעם וועסטו חרטה האבן, און דאס ער וויל דיך נאר דיך צוברענגן צו דעם, so נוצט ער אלץ א משל די מין אזא מין אזוינע situation. צרור הכסף לקח בידו בידם כסף ובהייסען היטתי היטתי ברוב לקחה זי האט אים דעם דעם נאר פון וועם מ'רעדט דא וואס וואס נעבעך צוגענייגט מיט אירע ברוב לקחה מיט אלע אירע לייט מיט אירע רייד וואס זי ברוב לקחה וואס זי האט זיך וואס זי האט זיך אויסגעלערנט שוין וויאזוי צו רעדן צו מענטשן בחלק שפתיה תדיחני זי האט אזא אזא sweet sweet talking אזא גלייכן צונג זי רעדט אזוי גוט, אזוי צו מיט די מיט אזעלכע sweet talk גייט זי אים פארשטויסן פאר א ווייב, נעבעך פארשטויסן פון א פון א לעבן פון די וועלט און פון יענע וועלט. הולך אחריה, גייט נאך איר, ער גייט נאך איר, פלוצלינג פתאום כשור אל טבח יבא נעבעך, ער גייט נאך איר, ער walk ט נאך איר, וואס ער כאפט אבער נישט איז, ער walk ט אזוי ווי א אקס וואס מען שלעפט אים צום שחיטה, דער אקס ווייסט אויך נישט, ער walk ט אים צו שחיטה, ער walk ט נאך, ער walk ט, ער walk ט, ער כאפט נישט, אביסל א מינוט שפעטער גייט מען אים שעכטן, און ער האט שוין, ער בלייבט steak. so די זעלבע אויך דער מענטש, ער גייט מיט, ער גייט מיט, ער נאך excited, ער כאפט נישט אז ער walk ט אריין דא אין א שלאכט הויז, ווי ער גייט ווערן slaughtered פאר אייביג. וכאחת אל מסר אויל, אזוי ווי א שלאנג לויפט אין די שליחות פונעם אייבערשטן שטראפן מיט זיין גיפט דעם נאר, ער גייט מיט דעם צינגל אזוי ארויס, גייט ער, גייט זי אים basically sting ען מיט די גיפט, און ער וועט ווערן געהארגעט, ס'טייטש אויף די וועלט, ער גייט ווערן געשטרויכלט אויף יענע וועלט, so דאס איז א זאך פון, פון, מ'דארף טראכטן. אז אז ס'איז ממש אזוי, די אלע זאכן ס'sound ווי sweet, ס'איז געשמאק, דאס איז די אלע גשמיות'דיגע pleasure, וואס אין די beginning sound עס אזוי amazing, wow, לאמיך, אה, די סעקונדע וואס געשען, אה, אך, פוי. so, און מען פילט אזוי stabbed, און מען האט נישט קיין, קענסט נישט צוריק צוריקקערן דעם זייגער. so דארף מען טראכטן אייביג פארדעם, ווי גיי איך דא? וואס טו איך דא? צו דאס איז א זאך וואס איך גיי חרטה האבן? צו דאס איז א זאך וואס. און טאמער מען האלט זיך צוריק און מען האלט זיך איין, די שכר נאכדעם, די געשמאקע feeling, plain א physical געשמאקע feeling נאכדעם איז amazing, איך האב בייגעקומען דעם שלאנג, איך האב בייגעקומען די, יא, עס קומט אראפ די mask פון די גאנצע sweetness, איז גארנישט קיין sweetness, די עכטע sweetness איז די strength, די אייגענע strength פון קענען זאגן, אה, איך בין אין power, קיינער גייט מיך נישט איבערנעמען דא, איך בין די control over די אלע, די וואס, די אלע אויגעלעך מיט די אלע Egyptian קאטן. זאגט די הייליגע משנה, צום היינט לערנען משניות טאקע לעילוי נשמת יואל בן שמחה חיים, וואס האט נישט איבערגעלאזט קיין זרע של קיימא, אבער נשמה אותיות משנה, זיין א זכות פאר דעם. די משנה דא אין יבמות, again, אזוי ווי עס קומט אריין דינסטאג און מיטוואך און דאנערשטאג, איך האב באמערקט אז דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג ווערן די views ווייניגער, so איך האב געזען אז ס'איז ביי design, ווייל פונקט די משניות'ן איז מער אזא משנה וואס מען זאגט. so גראדע האט מיך איינער אריינגעשיקט א זייער א שיינע זייער א שיינע compilation פון אלע צדיקים וואס זיי זאגן אז אז משניות, טאקע לערנען משניות איז א מורא'דיגע זאך, און טאקע אסאך מענטשן האבן מיך געזאגט אז ווען איך זאג די משניות plain, זיי פארשטייען נישט וואס וואס איך זאג, they tune out. so וויל איך זאגן פאר די מענטשן אז מען דארף נישט מורא האבן, קענסט plain אויסהערן די משנה, קענסט מיטזאגן, ווייל משנה איז דא אפילו א ענין, ס'איז דא א ענין פון זאגן אכצן פרקים משניות צו זאגן אפילו. so ר' נתן שרייבט אין שיחות הר"ן, סימן קפ ה, ער האט געהייסן מענטשן מען זאל זאגן אכצן פרקים משניות יעדן טאג. און ס'איז דא די מגיד פון ר' מרדכי פון ר' מאטעלע טשערנאבלער שרייבט אין ליקוטי תורה אז מ'זאל זאגן אכצן פרקים משניות, ס'ווערט נאך געברענגט פון תלמידי אריזל, ס'ווערט געברענגט אין ספרים פון רבי מאיר פאפריש אז ער האט קבלה פון רבי חיים וויטאל, און האט קבלה פון רבי אריזל אז ס'איז א סגולה פאר די נשמה צו זאגן אכצן פרקים משניות, און מ'פארציילט די צמח צדיק וואס האט אויך געזאגט אכצן פרקים משניות, זיין תלמיד, ער האט א תלמיד רבי שלמה זלמן וואס האט מחבר געווען שאלות תשובות תורת חסד, און איז געווען דער רבי פון לובלין. און נאכדעם צום סוף איז ער ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל און געוואוינט אין ירושלים, געווען א גאון עולם א מח חריף, אבער ער האט געזאגט יעדן טאג בעל פה אכצן פרקים משניות, און אוועק געברענגט פון אויך פון הייליגן קאמארנער, זי שרייבט בני, אפילו בעל בית פשוט, שירגיל את עצמו לגרוס בכל יום חי פרקים משניות, און דאס איז א חיות פארן נפש האדם. על כל פנים, נישט זיין א בטלן און ווערן דערשראקן און זאגן, ווייל איך פארשטיי עס נישט, איז עס גארנישט ווערד, פארקערט, מען זאגט עס אפילו מען פארשטייט עס נישט, האט עס א מורא'דיגע מורא'דיגע כח פאר די נשמה. מיט דעם אלעם גיין פרובירן צו זאגן די משניות אויף א אופן אז מען זאל פארשטיין וואס מען זאגט אויכעט, און יעדער איינער איז welcome צו עפענען משניות אין מסכת יבמות פרק ח' און אריינקוקן און לערנען מיט די ברטנורא און אריינקוקן טיף פארשטיין, היינט איז שוין דא די אידישע חק און ס'איז נאך אלץ דא די special וואס מ'קען זען אויף מפעל החק קען מען גיין קויפן די אידישע חק'ס און ס'איז דא אויף א special ס'גייט וויפיל ס'איז א גרויסע special ניין? seventy something בקיצור ס'איז א גרויסע chunk אראפ פון די original פרייז מ'דארף נאר נוצן די די promo code how do you חק? H D Y C. U spell ט זיך מיט א U, no? No, U spell ט זיך מיט א Y. Y! ווייל אזוי אזוי איז עס. U אבער Y, Y U. How do you חק? H D Y C. און די how do you חק האב איך שוין געזען אסאך אידישע קינדער וואס זיי פארציילן מיך ווי ס'איז מורא'דיגע זאכן ס'איז געווארן, קודם כל טאטעס bond ן מיט קינדער, זיי פארן, זיי נעמען די קינדער צו ישיבה, אדער זיי נעמען די קינדער, און אמאל איז דא קינדער וואס טאטעס האבן אזא odd relationship, אזוי ווי זיי פילן אזוי ווי זיי דארפן זיין שטרענג צו די קינד, און זיי האבן נישט די, און די קינדער האבן מורא פון די טאטעס, און עס איז נישט אזא גוטע relationship, פון איין זייט דארף מען טאקע האבן א אימת, אזא יראה, אבער פון א גוטע פלאץ, אבער פון די אנדערע זייט דארף מען אויך נישט מורא האבן, מען דארף האבן א פריינטליכקייט, especially היינטיגע צייטן, דארף מען האבן א פריינטליכקייט צו די קינד, so דאס bridge ט די gap, ווען די טאטע זיצט מיט די קינד און מען הערט אויס צוזאמען, ס'איז א מורא'דיגע געשמאקע זאך, so די אלע וואס הערן יעצט אויס מיט די קינדער, געב אזא tap פאר דיין קינד אין די back אזוי זאג, כ'האב דיך ליב מיין קינד, און די קינד זאל צוריק גיין זאגן פאר טאטי, טאטי, טאטי שכוח. okay, און די וואס הערן עס אויס אויף די אויף די טעלעפאן line, ביינאכט האב איך געזען, האב איך שוין געהערט אז קינדער ביינאכט זיי גייען שלאפן זיי קענען נישט איינשלאפן, צינדן זיי אן דעם חק און אזוי שלאפן זיי איין. ס'איז מורא'דיג, איך וואלט אויך איינגעשלאפן, שוין ביי נביאים וואלט איך שוין איינגעשלאפן. אבער ברוך השם, מ'שלאפט, מ'שלאפט איין מיט תורה איז א גוטע זאך, אשריך וטוב לך חיים פאר דעם. שכוח נאכאמאל פאר די coffee. זאגט די הייליגע משנה, יבמות פרק ח', הערל, ווען מען רעדט דא ערל, געווענליך זאגט מען דער ערל, דער ערל איז שוין דא, דער ערל קומט אריין, לייג אוועק די וויין, דער ערל איז דא. א ערל פשוט מיינט איינער וואס איז נישט גע'מל'ט געווארן. דא at this point רעדט מען פון א איד וואס איז א ערל. וויאזוי קען זיין א איד וואס איז א ערל? ס'איז דא א הלכה אז טאמער חס ושלום מען מאכט א ברית פאר א baby, און די מוהל האט messed up, און די baby איז געשטארבן דורך די mess up פון די ברית. איז עס א געפערליכע צרה דאס, און ס'איז נעבעך א רחמנות. אויב ס'איז געשען מיט א צווייטע baby שוין, דעמאלטס איז דא א הלכה אז די דריטע baby דארף מען נישט מל'ענען. אינטערעסאנטע מין זאך. ס'איז א געהעריגע פיינע ערליכע וואוילע פרומע איד, אבער מ'מל'עט אים נישט. so וואס געשענט איז, אזא מין זאך, ער איז א כהן, אבער ער איז א ערל, און ס'שטייט אין הלכה וכל ערל לא יאכל בו. so ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע phenomenon. יעדער כהן מעג עסן תרומה, זיין ווייב מעג עסן תרומה, זיין קנעכט מעג עסן תרומה, אבער א ערל טאר נישט, ער טאר נישט עסן קיין קרבן פסח. so וויבאלד וכל ערל לא יאכל בו טאר נישט עסן קרבן פסח, לערן איך אויך ארויס אז תרומה אויכעט. so הערל וכל הטמאים לא יאכלו בתרומה, אלע וואס זענען געווארן טמא עסן נישט קיין תרומה. די כהנים רעדט מען פון. נשיהן, זייערע ווייבער, ועבדיהן, זייערע קנעכט, זיי האבן דאך נישט קיין שום אישו, דאס הייסט, זיי, ס'טייטש אין איין זייט האט ער געמאכט אז זייערע ווייבער און זייערע קנעכט זאלן מעגן עסן, on the other hand, זיי אליינס טארן נישט. so די question איז, צו זייערע ווייבער און זייערע קנעכט זענען אויך געווארן פסול ווייל זיי קענען נישט וועגן א certain technical issue, צו די כהנשאפט איז נאך גענוג שטארק צו מאכן אז די ווייבער און טעכטער זאלן יא מעגן, זאגט די משנה, יא, יאכלו בתרומה, די ווייבער און די קנעכט, כאטשיג זייערע מענער די בעלי בתים טארן נישט אליינס עסן, מעגן זיי אבער יא עסן. וואס איז די הלכה מיט פצוע דכא, וכרות שפכה? דאס מיינט צו זאגן אז זיי האבן אנדערע אישוס, זיי האבן אנדערע technical issues, אז זיי האבן נישט קיין קיין געהעריגע אפישעלע זאכן וואס ס'דארף דארף האבן כדי צו הייסן א complete זכר. וואס ס'מיינט וועט שוין די משנה באלד זאגן. הן ועבדיהן, זיי, די כהנים אליינס, און זייערע קנעכט, יאכלו, זיי מעגן עסן די תרומה, און נשיהן, און זייערע ווייבער, זייערע ווייבער, לא יאכלו, זיי טארן נישט עסן. די טעם איז דא, ווייל באמת די הלכה איז, אז א פצוע דכא און א כרות שפכה, די situations, טארן נישט וואוינען מיט קיין כשר'ע אידישע ווייב. so במילא איז די marriage נישט קיין געהעריגע marriage, וועגן דעם מאכט עס נישט אז זיי זאלן קענען ווערן, מען זאל קענען עסן די תרומה. ואם לא ידעה, אויב ער האט נישט געוואוינט מיט איר, ס'טייטש ידע אזוי ווי מ'זאגט וידע ואיש ידע עס שטייט אין פסוק וידע אדם את חוה אשתו, ס'טייטש זיי האבן געוואוינט צוזאמען, זיי האבן נישט געוואוינט משנעשה פצוע דכא לשפחה, ס'טייטש די accident, די די situation פון פצוע דכא לשפחה איז נאר געשען נאכדעם וואס ער האט שוין געוואוינט מיט איר, ס'טייטש זיי האבן שוין געוואוינט, זיי זענען שוין געווען חתונה געהאט. הרי אלו יאכלו, מילא האבן זיי יא חל געווען דאס אז זיי מעגן עסן, מעגן זיי יא עסן תרומה. יעצט די משנה ווייט גייט פרעגן וואס רעדסטו, וואס מיינט פצוע דכא, וואס מיינט, so ס'איז דא זאכן וואס מאכט וואס איז defined וואס א זאך איז, למשל א קאר, א קאר ס'קען האבן די גאנצע סיסטעם, אויב די רעדער זענען צוהאקט איז קען עס זיצן אין א body shop, א קאר איז עס נישט, כ'קען נישט רופן קיין טעקסי יעצט א קאר אן א רעדלעך. איי ס'איז א קאר? יא ס'איז א קאר, אבער ס'איז אן א רעדער, ס'קען נישט פארן. די זעלבע זאך מיט א gas tank, די gas tank איז פארשטאפט, איז ס'הייסט א קאר, אבער כ'קען נישט אנפילן קיין געז, קען איך עס נישט לייגן אין די category פון א געהעריגע געזונטע קאר. יא, ס'איז א vehicle, אבער נישט א vehicle וואס קען פארן. מילא אויב זאג איך אז אלע cars קענען פארן אויף די road, מיינט עס נישט צו זאגן די אלע וואס אן א רעדער און אן א gas tank. די קענען זיין אין א body shop, און זיי קענען זיין אין אנדערע פלעצער, on display, אלעס פיין און וואויל. but ווען איך זאג, ווען איך זאג אז א קאר וואס קען פארן, מיין איך צו זאגן געהעריגע געזונטע אנגעפילטע tires, מיט gas tank, מיט א muffler pipe, און אלע זאכן וואס עס דארף האבן א קאר. זעלבע זאך א human being, איז דא א זכר, ס'איז דא א נקבה, און יעדע איינער האט די אייבערשטער באשאפן מיט זיינע tools און מיט אירע tools, כדי צו קענען טון וואס עס דארף צו טון כדי צו קענען ווייטער ברענגען לעבן אויף די וועלט. א מאן דארף קענען משפיע זיין אויף א פרוי, פרוי דארף קענען מקבל זיין, און די צוזאמען קענען באשאפן ווייטער אז די וועלט זאל ווייטער אנגיין. אזוי אז א פרוי קען טראגן א baby, און געבוירן א baby, און אלע זאכן זענען כלים וואס די אייבערשטער האט באשאפן אין דעם אז דאס זאל קענען ווייטער אנגיין. וואס איז טאמער עס איז געשען א injury, און חס ושלום עפעס איז געשען א accident, און איינע פון די כלים זענען געווארן צובראכן, אדער צוקנייטשט אדער צובראכן צוקוועטשט, און מען קען מער נישט ווייטער אנגיין, דעמאלטס האט עס א נאמען די מין injury, און דאס ווערט אנגערופן למשל פציעה דקה אדער א כרות שפכה. קלאר מסביר געווען? okay. מ'קען אריינקוקן אין רש"י ווער ס'וויל. וואס? גאנץ קלאר. okay. איזהו פצוע דכא, וואס הייסט א פצוע דכא? כל שנפצעו הביים שלו, ס'טייטש ער האט נישט קיין tires, ער קען נישט פארן ווייטער. אפילו אחת מהם, אפילו נאר איינס. וכרות שפכה, וואס מיינט כרות שפכה? כל שנכרת הגיד, ס'איז אפגעשניטן געווארן א חלק פון די גיד, ואם נשתייר מעטרה, אפילו כחוט השערה, אפילו עס איז נאר געבליבן ממש א קליינטשיק אביסל כשר, איז נאך כשר. פצוע דכא כרות שפכה, די מינע injuries פון פצוע דכא כרות שפכה, דאס איז אלעס נאר טאמער עס איז געווארן דורך א injury, אויב עס איז natural איז נישט קיין פראבלעם, אויב מען איז געבוירן אזוי איז נישט קיין פראבלעם, רעדט מען דא אז עס איז געשען א injury. מותרין בגיורת, א פצוע דכא און א כרות שפכה, זיי מעגן נאר חתונה מיט א גיורת, און משוחררת מיט א באפרייטע גוי'שע דינסט, ואין אסורין, און זענען נישט אסור, נאר אלא מלוה מקהל, צו חתונה מיט א געבוירענע אידישע טאכטער טארן זיי נישט שנאמר, ווייל ס'שטייט אין פסוק לא יבוא, פצוע דכא וכרות שפכה בקהל השם. משנה ג', עמוני ומואבי, ס'איז געווען א פאלק פון עמון און מואב. די וואס שטאמען פון עמון אדער מואב, היינטיגע צייטן איז שוין נישט דא מער, ווייל זיי זענען שוין געווארן, צוויי און האלב טויזנט יאר צוריק זענען שוין געווארן חרוב, און סנחריב האט זיך אויסגעמישט מיט די פעלקער, so זיי האבן שוין נישט דא קיין pure עמוני און מואבי. זיי זענען gone. די פאלק וואו זיי האבן געוואוינט, עמון, היינט איז דא אין Jordan א שטאט וואס הייסט אמאן, Jordan, דאס הייסט נאך מלשון עמון, פון עמון. און מואב איז אביסל south פון Jordan אויכעט לעבן ים המלח, דאס איז געווען די Moabites, ביי די מעונים און מואבים זענען gone, so היינט איז שוין נישט דא קיין פראבלעם ווען מ'האט חתונה מיט גרים, ווייל אויב יא וואלט געווען א פראבלעם, ווייל דאס גייט ווייטער אן, שוין זען. עמוני ומואבי אסורים טארן נישט חתונה מיט א אידישע טאכטער ואיסורן און זייער איסור איז א איסור עולם, קיינמאל נישט. ס'נישט דא אזא זאך מ'זאל מעגן חתונה מיט זיי. אבל נקבותיהם מותרין ביד, זייערע זייערע פרויען מעג מען יא חתונה האבן, וואס עס שטייט לא יבא עמוני ומואבי, דרש'ט מען עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית, און אונזערע הייליגע דוד המלך שטאמט פון איינעם וואס זיין באבע איז געווען רות פון מואבית. און דאס איז איינע פון די זאכן וואס מען האט געהאט טענות אויף דוד, אז ער חתונה געהאט א מואבי און מען טאר נישט, וואס זיי האבן נישט געוואוסט איז די הלכה אז מואבי ולא מואבית, א מואבית מעג מען יא חתונה האבן. מצרי ואדומי, א מצרי איינער וואס שטאמט פון מצר פון מצרים אדער פון אדום, אינם אסורים אלא עד שלושה דורות, נאר ביז דריי דורות, טאמער איינער האט זיך מגייר געווען, און די צווייטע די דריטע generation מעג מען שוין געהעריג חתונה האבן מיט אחד זכרים ואחד נקבות, it doesn't differentiate צווישן די צוויי. ר' שמעון מתיר את הנקבות מיד. ר' שמעון איז מתיר אז די נקבות מעג מען גלייך חתונה האבן זיי האבן זיך מגייר געווען, נאר די מצרישע און אדומישע מענער טאר מען נישט. אמר ר' שמעון, ר' שמעון געזאגט אזוי, קל וחומר הדברים, דאס איז דאך א קל וחומר, און מה אם במקום שאסור זכרים, מה דאך דארט ווי ס'איז דא א איסור פון זכרים איסור עולם, איז דא א איסור אויף אייביג, וואס דארט איז דא איסור אייביג, אויך נאר דריי דורות, התיר את הנקבות מיד. האט מען מתיר געווען דארטן אז נקבות מעג מען גלייך, מקום שלא אסר זכרים, מען האט נישט מען האט נישט גע'אסר'ט ביי די מצרים און די אדומים די זכרים אלא עד שלושה דורות נאר ביז דריי דורות, ס'הייסט די פריערדיגע האט מען מתיר געווען אפילו נאך דריי דורות, דא האט מען מתיר געווען נאר ביז דריי דורות האט מען גע'אסר'ט, אינו דין איז דאך נישט קיין כל שכן שנתיר את הנקבות מיד, אז די נקבות זאל מען קענען גלייך חתונה האבן מיט, אמר לו האבן די חכמים געזאגט פאר אים, אם הלכה נקבל, אויב ווי דו זאגסט אז די נקבות זענען גלייך מותר, איז א הלכה, אם הלכה, אויב דאס איז א הלכה וואס דו האסט געהערט פון דיינע רעבעס, מקבל, קען מען עס מקבל זיין. ואם לדין, אויב איז עס נאר ביי דיין אייגענע קל וחומר וואס דו לערנסט אויס דערפון, יש תשובה, איך קען איך קען נאך אפרעדן וועגן דעם. אמר להם, האט רבי שמעון געזאגט צו זיי, לא כי הלכה אני אומר, נישט אזוי, איך נאר איך זאג א הלכה. אפילו עס וואלט געווען נאר א אייגענע קל וחומר, וואלטן זיי עס אויך נישט געקענט אפווארטן, אבער די אמת איז אז ס'איז א הלכה וואס איך האב בקבלה פון זיינע רעבעס. ממזרים און נתינים. א ממזר האבן שוין געלערנט פארדעם און נתינים אויך, ממזר איז איינער וואס האט חתונה געהאט פון א פארפאלק וואס זיי זענען נישט געווען קיין כשר'ע פארפאלק. אסורין זענען אסור חתונה האבן מיט כשר'ע אידן, ס'איז אסור. ואיסורן און זייער איסור איז איסור עולם אפילו די אייניקלעך און די אור-אייניקלעך. אחד זכרים, סיי זכרים ואחד נקבות, און סיי נקבות. משנה ד'. אמר רבי יהושע, האט רבי יהושע געזאגט, שמעתי, איך האב געהערט א הלכה שהסריס חולץ. א סריס, איינער וואס קען נישט האבן קיין קינדער, חולץ, וואס געבט חליצה, חולצין לאשתו, און מען געבט חליצה צו זיין ווייב, והסריס, און איך האב געהערט אז עס איז דא א סריס, וואס איז לא חולץ ולא חולצין לאשתו, מען געבט נישט קיין חליצה צו זיין ווייב, ואין לפרש, און איך ווייס נישט ווען געבט ער יא חליצה און ווען נישט, ווען געבט מען חליצה צו זיין ווייב און ווען נישט. א סריס מיינט א א א ס'איז נישט קיין געהעריגע זכר, דאס הייסט ער האט נישט אלע סימנים, ער האט נישט אלע, ער האט א ער האט נישט קיין בארד און האט האט נאכנישט קיין שטימע וואס איז developed געווארן פאר א פאר א פאר א מאן, און נאך נאך אסאך הלכות וואס מ'קען אריינקוקן אין די אין די ברטנורא. סימנים מפורשים כל שאין לו זקן ושערו לקוי ובשרו מחליק ואין ומי רגליו מעלין רציחה שמעון אינו זקן בקיצור די גאנצע סיסטעם וואס איז דא וואס איז עס מ'קען עס differentiate ן אמר רבי עקיבא אני אפרש איך וועל עס מפרש זיין סריס אדם א סריס איז געווארן א געווארענע ווען ער איז שוין געווען א מענטש דאס הייסט נאכן געבוירן ווערן איז ער געווארן א סריס אדם חולץ געט א חליצה וחולצין לאשתו און מען דארף געבן חליצה פאר זיין ווייב, מפני שהיה לו שעת כושר, ווייל ער האט געהאט א צייט וואס איז געווען נארמאל, ער איז נאר געווארן אזוי. סריס חמה מיינט צו זאגן א געבוירענע סריס, לא חולץ, ער טאר נישט געבן חליצה ולא חולצין לאשתו, מען דארף נישט געבן חליצה פאר זיין ווייב, מפני שלא היתה לו שעת כושר, ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין קיין צייט ווען ער איז געווען געהעריג. רבי אליעזר אומר, לא, no, כי אלא סריס חמה חולץ, נאר א סריס חמה געבט מען חליצה וחולצין לאשתו, מפני שיש לו רפואה. ווייל אויף אים איז דא א רפואה. סריס אדם לא חולץ ולא חולצין לאשתו, מפני שאין לו רפואה, ווייל אים קען מען נישט אויסהיילן. העיד רבי יהושע בן בתירא, האט רבי יהושע בן בתירא עדות געזאגט, על בן מגוסת, א מענטש וואס האט געהייסן בן מגוסת, שהיה בירושלים, וועלכער איז געווען אין ירושלים, סריס אדם, ער איז געווען א סריס אדם, ויבם את אשתו, און מען האט מייבם געווען זיין ווייב, לקיים דברי רבי עקיבא, גייט מען דעם באשטעטיגן די ווערטער פון רבי עקיבא. זאגט די משנה היי, הסריס, דער סריס לא חולץ ולא מייבם, ער נישט ער מאכט נישט חליצה ער נישט מייבם, דא רעדט מען פון א סריס חמה, אזוי ווי רבי עקיבא האט געלערנט פריער, וכן איילונית, איילונית איז א פרוי וואס קען נישט האבן קיין קינדער, לא חולצת, דארף נישט נעמען קיין חליצה ולא מתייבמת, מען טאר איר נישט מייבם זיין. הסריס שחלץ ליבמתו, א סריס וועלכע האט יא געגעבן חליצה צו זיין שוועגערין, לא פסלה, האט ער נישט גע'פסל'ט פאר א כהן. ס'טייטש א פרוי וואס האט באקומען חליצה איז אסור פאר א כהן מדרבנן. אבער וויבאלד די חליצה פון א סריס חמה הייסט נישט עכט קיין חליצה, האט ער נישט געמאכט קיין פסול פאר איר אויך נישט. בעולה, אויב ער האט בועל געווען, פסלה האט יא גע'פסל'ט פאר א כהן. פארוואס? ווייל ס'הייסט א בעילת זנות, און א שהיא בעילת זנות, ממילא איז שוין דא אלץ זונה טאר זי נישט. וכן איילונית שחלצו לה אחים, וואס די ברידער פון איר געשטארבענעם מאן האבן איר געגעבן חליצה לא פסלוה, האבן זיי איר נישט גע'פסל'ט פאר א כהן, בעלה, אויב איז ער בועל געווען, פסלוה, האט זי איר גע'פסל'ט, מפני שבעילתה בעילת זנות. משנה ו', סריס חמה כהן, א סריס חמה וואס איז א כהן, שנשא בת ישראל, וואס האט חתונה געהאט מיט א בת ישראל, מאכילה בתרומה, מאכט ער איר אז זי מעג עסן תרומה, זי הייסט א ווייב, וועגן דעם מעג זי עסן תרומה, ווי א ווייב פון א כהן. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, רבי יוסי און רבי שמעון זאגן אזוי, אנדרוגינוס כהן, שנשא בת ישראל, אנדרוגינוס איז איינער וואס איז אזוי ווי א זכר, נאר מען ווייסט נישט זיין זיין signs, ס'איז דא א ווארט אנדרוג אנדרו andro, ס'איז צוויי ווערטער אין Greek, androgynous, אדער אנדערע זאגן אנדערע genes, אנדערע genes, זיי האבן אנדערע מינע genes, אבער andro, א andro איז איז וואס מיינט א andro? נישט קיין phone. די phone הייסט andro וועגן דעם. androgynous, ס'איז צוויי ווערטער אין אין Latin אדער אין Greece. so אזא מין androgynous וואס איז געווען א כהן, וואס האט חתונה געהאט א בת ישראל, מאכילה בתרומה, מאכט ער איר אז זי מעג עסן תרומה. ס'טייטש זי האט, ער האט סיי די סימנים סיי פון א מאן און סיי פון א פרוי. רבי יוסי און רבי שמעון האלטן אז זיין מקדש זיין א פרוי הייסט א גוטע קידושין, און במילא זי ווערט זיין ווייב, מילא מעג זי עסן תרומה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, מטומטם שנקרע, א טומטום וואס איז געווארן אויפגעריסן ונמצא זכר, ס'טייטש פארדעם האט מען נישט געקענט זען וואס זי איז, אבער ס'איז געווארן אויפגעריסן אין א וועג אז מ'זאל קענען זען, יעצט זעט מען אה, מזל טוב ס'איז א זכר, לא יחלוץ, פון דעסטוועגן זאל נישט געבן קיין חליצה מפני שהיא כסריס, ווייל זי ווערט אנגערופן אזוי ווי א סריס. אנדרוגינוס נושא, אנדרוגינוס מעג חתונה האבן מיט א פרוי, ווייל ער האט די דין פון א מאן, אבל לא נישא, אבער ער טאר נישט ווערן גענומען. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט אנדרוגינוס חייבים עליו סקילה כזכר, ווען עס קומט הלכה ווי אז ווי אז אויף א זכר וואס הייסט אז מען דארף האבן סקילה, די אנדרוגינוס ווערט משפט אזוי ווי א זכר, און רבי אליעזר האלט אז נאר אויף משכב זכר מיט אנדרוגינוס קומט סקילה. שוין, זאגט די הייליגע גמרא. מסכת יבמות, דף ו' עמוד א'. תניא, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, יכול איך וואלט געקענט מיינען אמר לו אביו היטמא. אויב א טאטע זאגט צו זיין זון א כהן, היטמא, זיי דיך מטמא, ס'טייטש גיי אריין אין דארטן בית הקברות ווייל מיין שעפעלע איז אריינגעגאנגען דארטן, און די קינד זאגט וואס הייסט? איך גיי ווערן טמא. so איך וואלט געוואלט מיינען אז א טאמער א טאטע זאגט פאר זיין זון א כהן זיי זיך מטמא, או שאמר לו אדער די טאטע זאגט צו זיין זון אל תחזיר דארפסט נישט צוריק געבן די אבידה, כ'רעד שוין נישט פון א בית הקברות, סתם אזוי ער הייסט אים טון א עבירה ער זאל נישט צוריק געבן די אבידה צו די באבאס, יכול וואלט איך געוואלט מיינען ישמע לו אז מען דארף צוהערן צום טאטן, ס'הייסט כיבוד אב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמורו, זעט מען עס אין איין פסוק האט מען צוזאמגעשטעלט ביידע, סיי טאטע מאמע דארף מען אויסהערן, דארף מען ליב מורא האבן, אבער געדענק אויך אז מיינע שבתים דארפסטו היטן, מער נישט צו זיי, קענסט נישט עובר זיין מיין מצוות. כולכם, ענק אלע, אפילו די עלטערן פונקט ווי די זין, חייבים בכבודי, זענען מחיוב מיטן מכבד זיין טאקע דעם אייבערשטן. ס'טאקע איז דא אזא זאך ווי כיבוד אב ואם, אבער געדענק פאר כיבוד אב ואם איז דא כיבוד מכבד זיין דעם אייבערשטן און די מצוות. כולכם חייבים בכבודי. תניא צו לערנען א ברייתא, יכול, כ'וואלט געקענט מיינען יהא בנין בית המקדש דוחה שבת, אז די מצוות עשה פון בויען בית המקדש זאל דוחה זיין די איסור פון טוהן א מלאכה אין שבת, תלמוד לומר שטייט אויך את שבתותי תשמורו ומקדשי תיראו, מיינע שבתים זאלט עטס היטן און פון בית המקדש זאלט עטס מורא האבן, זעהט מען כולכם חייבים בכבודי, עטס אלע מחיוב מיטן אייבערשטנ'ס כבוד, מילא טאר מען נישט מחלל זיין שבת. תניא האבן געלערנט, יכול וואלט געוואלט מיינען, יתירא אדם ממקדש, א מענטש זאל מורא האבן פון בית המקדש ווייל ס'שטייט, ומקדשי תיראו. תלמוד לומר, את שבתותי תשמורו ומקדשי תיראו, איז דא א reason פארוואס די צוויי זאכן זענען צוזאמגעשטעלט ביידע צוזאמען, נאמרה שמירה בשבת, ביי שבת שטייט שמירה אז מ'זאל עס היטן, ונאמרה מורא במקדש, און ביי בית המקדש שטייט מורא. לערנט מען ארויס פון דעם איינס און פון די צווייטן. מ'לערנט ארויס אזוי, מה שמירה האמורה בשבת, פונקט ווי דאס היטן פון דעם וואס דער פסוק זאגט ביים שבת, מיינט מען נישט אז מען זאל מורא האבן, לא משבת אתה מתירא, מען זאל נישט מורא האבן פון דעם שבת, אלא ממי שהזהיר על שבת, נאר ווער עס האט אנגעווארנט אויף דעם שבת. אף מורא האמורה במקדש, די זעלבע זאך וואס שטייט אז ממקדש תיראו, לא ממקדש אתה מתירא, נישט זאלסט מורא האבן פון דעם בית המקדש, אלא ממי שהזהיר על המקדש, פון דעם וואס האט אנגעווארנט צום בית המקדש, פונעם אייבערשטן. אזוי ווי ס'איז אמאל געווען פארן פארן בעל שם טוב איז געווען שבת די scary זאך, ס'איז ממש געווען אויף אזא מין בחינה פון מ'האט מורא געהאט פונעם שבת, ס'איז געקומען שבת איז שוין א א ירא שמים האט שוין געציטערט פון די סעקונדע וואס איז אריינגעקומען שבת האט ער אריינגעלייגט די האנט אין די לופטן ווייל ער האט מורא געהאט ער וועט עס אראפלייגן גייט ער עובר זיין אויף סחיטה ווייל ס'שוויצט, און ווען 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 ער האט גענומען חלה האט ער מורא געהאט עס איז בורר, און ער האט מורא געהאט, ער האט נעבעך געלעבט אין אזא OCD, די גאנצע צייט האט ער געציטערט און געליגן אין depression א גאנצן צייט שבת, אבער האט פארגעסן אז וואס די אייבערשטער האט געוואלט, אז איז עונג על השם, ער האט געוואלט ס'זאל זיין א עונג שבת, ער האט געוואלט מ'זאל עס enjoy ען, און עס איז געווארן אזוי שווער און אזוי שלעכט דאס, אז דער בעל שם טוב האט געמוזט אנהויבן צו מאכן זאכן, מ'זאל זיך צוזאמקומען שבת, קום זעץ ענק אראפ, מ'זאל גיין שבת אין מקווה, מיר האבן געציטערט צו גיין שבת אין מקווה וועגן סחיטה, אה, גיי אריין שבת אין מקווה, ס'איז עונג שבת, מיינט עס same, ער האט גע focused די עיקר, נישט מ'זאל מורא האבן פונעם שבת, נאר מורא האבן פונעם אייבערשטן, און דער אייבערשטער וואס האט געהייסן מ'זאל מאכן עונג שבת, דארף מען פאלגן דעם אייבערשטן, און ס'איז געווען דעמאלטס אזא scary זאך, א פרעמדע זאך, אזוי ווי ס'איז דא באוויסטע מעשה פון רבי מיילעך און רבי זישע, דער רבי מיילעך און רבי זישע זענען געפלעגן גיין גלות ליידן פאר זיי זענען געווארן נתגלה, זיי האבן זיך געהייסן מער אזעלכע ארחי פרחי'ס, מענטשן האבן געזאגט ווער דער רבי מיילעך דער זישע? יא זיי ערליכע אידן וואס האבן זיך ארומגעדרייט מיט די אלע chillers אין די back, געזיצן דארטן מיט די ארחי פרחי'ס רופט מען עס אן, געזיצן דארט מיט די chillers. און פארשטייט זיך איינמאל געווען א מעשה אז די חברה האבן דער מיילעך דער זישע איז געווען מיט אפאר חברה און עפעס איז געווען דארט איך ווייס נישט וואס אבער מען האט זיי געכאפט און מען האט זיי געזאגט וואס גייט דא פאר וואס שטייט דא קומטס אהער מען האט זיי אלע arrested including זיי ביידע אויכעט זיי אריינגעלייגט אין תפיסה אריין קומען אין תפיסה און רבי מיילעך רבי זישע זענען געווען באמת די הייליגסטע chillers וואס מ'קען זיך imagine ען, זיי האבן זיך גענומען טאנצן, ווייל א איד טאר נישט ווערן בעצבות, אפילו ביסט אין תפיסה, אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי שם ג', זיי האבן זיך גענומען טאנצן, געווען א שמחה נורא, אזוי האבן זיי זיך גענומען טאנצן דארטן, איז געווארן אזא, אלע ארעסטן זענען געווען, וואו, די חברה, די אידן, זיי ברענגען אריין שמחה דא, זיי זענען אלע געווען depressed דארטן, פארשקלאפט דארטן, און אזוי איז געווארן פארטאגס. זעהט רבי זישע ווי די ברודער רבי מיילעך איז געווארן אזוי serious אביסל. זאגט ער, מיילעך, איך בעט דיך, באקומען נישט דעם בחור דא, וואס טוט וואס גייט דא פאר? וואס איז געשען? זאגט ר' מיילעך, ניין, וואס הייסט ניין? ס'ווערט שוין ליכטיג, נו? ס'וועט זיין מיט ותיקין, אלעמאל דאווענט מען נישט ותיקין, אונז קען מען נישט, מ'קען נישט דאווענען קיין אידיש ווארט, ווייל ס'איז געווען אין די אין די זעלבע cell ווי די עולם געזיצן, איז געווען דארטן א פייל פון ווי מ'זאגט די עולם איז געגאנגען דארטן הכנות, און ס'האט געסרח'עט, ווי קען מען דא מאכן א ברכה, מ'קען נישט מאכן א אידיש ברכה דא, און איך וועל פארפאסן די דאווענען אזוי ווי אונז דאווענען אייביג אויף ותיקין. זאגט ער ברודער, זאגט רבי זישע, מיילעך, הייליגע ברודער, וואס שטייט אין שולחן ערוך? אז אויף אזא פאל טאר מען נישט דאווענען? ווי אפט קענסטו מקיים זיין די סעיף אין שולחן ערוך? אז דער אייבערשטער הייסט אונז היינט נישט דאווענען, מען דארף מיט דעם זעלבן ברען היינט נישט דאווענען ווי יעדן טאג וואס מען דאווענט יא. Emotionally איז עס טאקע זייער שווער צו פארשטיין, וואס הייסט? ווי קען איך מיך פרייען יעצט נישט צו דאווענען? נאר איך האב יעצט opportunity וואס דער אייבערשטער זאגט מיך דאווען נישט יעצט, טו אקעגן וואס איך הייס דיך יעדן טאג, ווייל אזוי איז דער ציווי, דאס איז די מצוה. אזוי האבן זיי זיך גענומען טאנצן און זינגען און פרייען, זיי האבן זיך גענומען אזוי טאנצן אזוי אזוי פרייען, און אלע גוים האבן געפרעגט וואס טאנצן זיי פרייען? גיי זיי מסביר א גוי ביי א טורניר, האט אים געזאגט אז די פייל האט אים געמאכט happy יעצט, okay, זיי האבן זיך גענומען טאנצן, די גאנצע עולם האט געטאנצן, וואס האט מען געטאנצן? איך ווייס נישט, מסתמא ר' מיילעך'ס טאנץ, ארויף און אראפ, ס'איז געווען א שמחה, די police warden קומט אריין און זאגט, שטיל! שטא טאקאיא! וואס גייט דא פאר? און אלע שטעלן זיך אפ, זאגט מען אים, וואס טאנצט מען? און פארשטייט זיך גלייך blame ען דעם איד, זיי! די אידן שטייען אזוי, פארוואס טאנצן זיי? כ'ווייס נישט פונקטליך וואס, אבער עפעס האבן זיי געזאגט אז די פייל דא מאכט זיי happy, וועגן די פייל איז דא, וועגן דעם מאכן זיי. אזוי? ארויס מיט דעם פייל! האט ארויס גענומען די פייל, זאגט ער זישע, מיילעך, יעצט קען מען גיין דאווענען. האבן מיר זיך געפרייט מיט דעם. א כלל פון די מעשה לערנט מען זיך ארויס, אז ס'איז דא אמאל ענינים און ס'איז דא אמאל moments וואס מ'דארף זיך פרייען יעצט מיט נישט טון די רצון פון אייבערשטן געווענליך, ווייל די רצון פון אייבערשטן איז יעצט אזוי צו טון. so אמאל שבת טאקע דארף מען מורא האבן פון הינט? ניין, אבער עס איז דא א עונג שבת, מען דארף זיך יא פרייען, אזוי ווי ליידער איז דא אבילות, בעצם איז דא א מצוה פון פון זיין א אבל און וויינען באוויינען דעם באוויינען א מוריד דמעות א אדם כשר, אבער עס קומט שבת איז די מצוה פון נישט וויינען, די מצוה איז צו קענען זיך פרייען מיטן שבת, so ס'איז ס'איז אביסל ס'איז counter די. אזוי איז עס, מען דארף קענען adapt ן די nature, די מח, די הארץ, די נשמה, צו קענען טון די ריכטיגע זאך. וויאזוי בין איך אראפ פון די געגנט דא? אה, שוין. ואיזהו מורא מקדש? וואס הייסט עס מורא מקדש? וואס הייסט מורא פון די בית מקדש? אז מען זאל האבן דרך ארץ פון בית המקדש, מען זאל וויסן אז דאס איז א מקום קדוש, און מען זאל נישט טון certain זאכן. וואס הייסט? לא יכנס אדם בהר הבית, א מענטש זאל נישט ארויפגיין אויפן הר הבית במקלו מיט זיין שטעקן, במנעלו מיט זיינע שיך אויף די פיס, בפונדתו מיט זיין, ער האט אזא גארטל אזא וואס האט וואס איז א בערזל, אזא fanny pack, אדער אמאליגע צייטן איז געווען אזא גארטל וואס מען האט אריינגעלייגט דארטן דאס, ובאבק שעל גבי רגליו, און מיט שטויביגע פיס, מען דארף אפוואשן פארדעם, ולא יעשנו קפנדריא, מען זאל נישט מאכן קיין shortcut, אה, מען קען אריבער גיין, מען קען גיין פון אלט שטאט, אריבער גיין צו צו עיר דוד, העט מען גיין דורך דורך די נוצן די די shortcut, חס ושלום נישט דורך גיין אזוי. ורקיקה, און מען טאר נישט שפייען, ווען מען איז אויף הר הבית טאר מען חס ושלום נישט שפייען. פון ווי לערנט מען דאס ארויס? מקל וחומר. ס'איז א קל וחומר וואס מען לערנט זיך ארויס פון guess פון ווי? פון מגילת אסתר. אין מגילת אסתר שטייט דארטן, וויאזוי שטייט נאר? אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק, ווייל ווייל מען טאר נישט גיין אין א מלך'ס הויז אזוי, מה דאך א מלך בשר ודם, אוודאי און אוודאי אין א אין א אין א מלך מלכי המלכים. ואין לי, אבער איך ווייס נישט וועגן די אלע זאכן וואס זענען אסור נאר אלא בזמן שבית המקדש קיים. אה, און בזמן שאין בית המקדש קיים מנין, וויאזוי ווייס איך אז היינטיגע צייטן איז אויך אסור אזא זאך? תלמוד לומר, וואס שטייט את שבתותי תשמורו ומקדשי תיראו, מה שמירה האמורה בשבת לעולם, אזוי ווי שמירת שבת גייט אן פאר אייביג אפילו נאך די בית המקדש איז נישט דא מער, אף מורא האמורה במקדש, אויך די זעלבע זאך די ענין פון מורא וואס איז געזאגט געווארן בבית המקדש מהר הבית, לעולם גייט אן אפילו היינטיגע צייטן, דארף מען אויך זייער אבאכט געבן אפילו די מענטשן וואס גייען יא ארויף, זיי, מען גייט אין די מקווה פאר דעם, מען גייט אן א שיך, ס'איז דא הלכות מען טאר נישט מען טאר עס נישט טון, ס'איז א מורא'דיגע זייער א scary זאך, ווייל טאמער איינער איז אויפן בית המקדש אויפן הר הבית און ער שפייט, איז ער עובר אויף דעם. זאגט דער הייליגער זוהר, זוהר הקדוש. פרשת וישלח, דף קס"ז, עמוד ב'. וישובו המלאכים אל יעקב, און די מלאכים די שליחים זענען צוריק געקומען צו יעקב לאמר אזוי צו זאגן, באנו אל אחיך, אונז זעמיר געווען קומען צו דיין ברודער, אל עשיו צו עשיו, וגם הולך לקראתך, און ער קומט דיר אנטקעגן דא, וארבע מאות איש עמו, און ער האט 400 400 מענטשן מיט אים. כיוון דאמר באנו אל אחיך פרעגט דער זוהר הקדוש אזוי, וויבאלד עס איז אנגעקומען צו זיין ברודער, ער האט געזאגט באנו אל, אזוי ווי ער האט געזאגט באנו אל אחיך, ווער דען? ער האט געהאט נאר איין ברודער. לא ידענא דאיהו עשיו, האט ער נישט געוואוסט אז דא רעדט מען פון עשיו? וכי אחין אחרינין הוה ליעקב? האט דען יעקב געהאט נאך ברודערס? וואס קומט ער מיר דא זאגן מיט די ווארט לעשיו? באנו אל אחיך, זאלן קומען צו דיין ברודערס ווייס איך שוין, האסט איין ברודער, דיין ברודער. אלא, זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, ער וויל מיר דא זאגן נאך א זאך, באנו אל אחיך, זאל מען קומען צו דיין ברודער. ואי תימא, איי זיי וועלן פרעגן, עס איז שוין דורכגעגאנגען אזויפיל יארן, אסאך מאל זאגט מען אפילו אויף מענטשן, האט זיך שוין מוחל געווען די עבירות, אפשר האט שוין עשיו זיך אויך מוחל געווען די עבירות, אפשר האט ער שוין תשובה געטון, דהדר בתשובה, ואזיל באורח מתקנא, אפשר האט ער שוין תשובה געטון און ער גייט שוין אויף ריכטיגן וועג, זאג איך דיר, לאו הכי, אלא עשיו הרשע כדמעיקרא, ער איז דער זעלבער עשיו, זיך נישט געטוישט קיין גארנישט, ס'איז געבליבן דער זעלבער דער זעלבער עשיו, וגם הולך לקראתך, און ער גייט טאקע אקעגן דיך, דאס מיינט אז ער איז געווארן דיין friend? ניין, ער וויל דיך, ער האט שלעכטע כוונות דא, ואי תימא דאיהו בחודיה אזיל, ווילסט מיר זאגן אז ער גייט דא אליינס? לאו, ניין, אלא ארבע מאות איש עמו, ער קומט אנגעזאמלט מיט 400 געוואפנטע מענער, וכל כך למה אמר ליה, פארוואס האט ער אים געזאגט די אלע זאכן דא? בגין דקודשא בריך הוא אתרעי תדיר בצלותהון דצדיקיא. זאגט אונז דער זוהר הקדוש א אינטערעסאנטע זאך, אז דער אייבערשטער וויל זייער שטארק, דער אייבערשטער איז מתאווה צו די תפילות פון צדיקים. פארוואס? ווייל די תפילות פון צדיקים וואס קומען אן איז נישט סתם תפילות, און מתעטר בצלותהון, ער באקרוינט זיך מיט זייער דאווענען, כדאמרינן דהאי מלאכא דממנא על צלותהון דישראל. אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט, אין די גמרא ווערט עס דערמאנט אויכעט, אז ס'איז דא א מלאך, וואס זיין מלאך איז, וואס ווערט אנגערופן סמך נון ד' למד פ' ו' ענדע נון, אדער איך זאל מען געדענקן וויאזוי ס'הייסט דער מלאך, אז ס'איז דא א iPhone, יא, ס'איז דא א phone, א טעלעפאון, א smartphone, א phone איז דער וואס טראגט א message פון דא אויף ווייטער, און דא איז דא א סמך נון ד' למד, וואס איז six, five, four, three, ס'איז א countdown, סמך נון ד' למד, צו count down, א ווערטער פון דא גייט ארויף ארויף צום הימל. phone, ס'טייטש, דאס איז נאר א משל, אבער דאס איז א מלאך קדוש, וואס מ'זאגט נישט זיין נאמען, סמך נון ד' למד פ' ו' נון שמיה, וואס דאס איז זיין נאמען, וואס נוטל כל אינון צלותהון, ער נעמט אלע די phone calls, די אלע תפילות וואס ער נעמט, און ועביד מינייהו עטרה לחיי עולמים, ער מאכט פון די תפילות מאכט ער א קרוין לחיי עולמים, ער נעמט די אלע תפילות און ער נעמט עס צוזאמען לחיי עולמים, ער טראגט עס ארויף און ער ברענגט עס אהין לחיי עולמים, מי זה ואיזה הוא זה קלי ואנוהו, so דער מלאך איז busy ארויפצוטרעמען, און במילא איז אזוי וכמי, אונז האבן שוין אזוי פעסטגעשטעלט אזוי. אז יעדע מענטש וואס ער דאווענט מאכט מען פון דעם א קרוין פונעם אייבערשטן, קענסט זיך שוין פארשטעלן די תפילות פון א צדיק, כל שכן צלותהון דצדיקייא, די תפילות פון א צדיק, דקודשא בריך הוא אתרעי בהו, וואס דער אייבערשטער וויל, ער האט desire אין דעם, ואתעביד עטרה, און ער מאכט פון דעם א קרוין לאתעטרא, זיך צו באקרוינען באינון צלותהון דקודשא בריך הוא, פון זייערע תפילות, פון די צדיקים, פארן אייבערשטן. ואי תימא, אז דו וועסט מיך יעצט פרעגן, משירין קדישין הוה אתיין עמיה, ער האט דאך געהאט מיט זיך הייליגע מלאכים דער יעקב, און פארוואס האט ער מורא געהאט, אמאי דחיל, פארוואס האט ער מורא געהאט? ענטפערט ער, אלא נאר, צדיקייא לא סמכין על זכותייהו, צדיקים זענען זיך נישט סומך אויף זייער אייגענע זכות, אלא על צלותהון, נאר אויף זייערע תפילות ובעותהון לגבי מאריהון, און אויף זייערע בקשות פארן באשעפער, איז במילא דא כאטשיג ער האט געהאט מיט זיך אלע מחנות וואלט ער געקענט זאגן איך בין secure איך האב דא אלע security guards דא מיינע מלאכים, האט ער געזאגט ניין, זענען די מלאכים געקומען דא פארציילן אז זאלסטו וויסן באנו עשו ארבע מאות עמו, אים אריינצוברענגען צוריק אין א מאמענט ווי ער זאל גיין מתפלל זיין ער זאל נישט פאלן, אז נע די זכותים גייען מיך ביישטיין דא, נאר מען דארף האבן תפילה. ותא חזי און קום און זע. דאמר רבי שמעון, רבי שמעון האט געזאגט, צלותא דסגיאין סליק קמי קודשא בריך הוא, א צלותא דסגיאין סליק קמי קודשא בריך הוא מיינט צו זאגן אז תפילת הרבים איז אנדערש ווי א תפילת היחיד. א תפילת הרבים און מתעטר בההיא צלותא, די אייבערשטער באקרוינט זיך מיט די תפילה, ווייל ס'גייט ארויף צום אייבערשטן בגין דסלקא בגוונא סגיאין, ווייל ס'גייט ארויף מיט אסאך colors, ס'איז זייער colorful, בההיא צלותא, בגין דסלקא בגוונא סגיאין, וואס מיינט צו זאגן אז א מענטש אליינס גייט ארויף אויבן, ס'איז א beautiful שיינע design, זיין קרוינדל, זיין תפילה'לע. אבער ווען א צווייטער קומט דאווענען, האט ער א אנדערע וועג וויאזוי ער דאווענט. ווען א דריטער קומט דאווענען, איז עס א אנדערע וועג פון דאווענען. יעדער האט זיך זיין נוסח וויאזוי ער דאווענט, וואס create א different color כביכול, צו פארשטיין. אבער ווען ס'קומט א תפילת ציבור, איז עס beautiful און זייער colorful. קענסט דיך פארשטעלן א תפילה פון אומאן ראש השנה, ווי colorful דאס איז? ווען ס'קומט ארויף אויבן אזא קרוין, יע! דאס איז פון אלע מיני זייטן, פון די פון די וואס בלינדן זיך די אויגן, ביז די ננח, ביז די תא חברה, אלע אידישע קינדער צוזאמען רעדן צום איין באשעפער, די מיני צלותים וואס קומט ארויף אויבן אין הימל, דאס איז דאך די גרעסטע גרעסטע מדריגה, וועס כלילות בכמה סטרין, ס'קומט פון אלע זייטן, עס איז צוזאמגענומען, ובגין איז כלילות בכמה גוונין. און וויבאלד ס'איז געמאכט געווארן פון אזויפיל colors, איז עבידן התורה ווערט געמאכט פון דעם א קרוין, און מנחה על רישא דצדיק חי עולמים, ס'געווערט ארויפגעלייגט אויפן קאפ אויפן צדיק חי עולמים, מצלותא דיחיד, אבער א דאווענען פון א מענטש אליינס, לאו איהו כלילה, איז נישט אזוי אזוי צאם אזויפיל ארומגענומען, ולאו איהו אלא בגוון חד, ס'איז נאר מיט איין color, ס'איז א ס'איז one dimension. ווייל דא, וועגן דעם צלותא דיחיד, וועגן דעם א תפילה פון א יחיד לאו היא מתתקנא להתקבלה כצלותא דסגיאין, ווערט נישט מקובל אזוי שטארק אזוי ווי א תפילה פון א רבים, וועגן דעם איז זייער גוט מען זאל דאווענען ברבים, מען זאל נישט דאווענען ביחידות, מען דאווענט ברבים, דעמאלטס קומט עס ארויף מיט אלע colors. ותא חזי און געב א קוק, יעקב כליל הוה, יעקב איז געווען שוין דא מיט אלע נשמות, ווייל ווען ער איז ארויסגעגאנגען איז געווען ער אליינס, ויצא יעקב מבאר שבע איז געווען נאר ער אליינס, יעצט קומט ער שוין מיט אלע 12 קינדערלעך, און אזוי ווי ס'שטייט טאקע אלע נוסח התפילות, נוסח אשכנז, נוסח ספרד, איז נישט סתם ווייל מ'האט עס אויפגעמאכט ווייל מ'האט דארטן געוואוינט, נאר יעדע שבט האט געהאט זייער אייגענע נוסח התפילה, און דאס איז געווארן פארשפרייט שפעטער אז יעדער שבט, יעדער איינער זאגט זיין מהלך וויאזוי ער, זיין נוסח התפילה לויט די שבט. יעקב איז שוין געקומען מיט אלע זיינע קינדער, יעדער האט זיך געהאט זיין אייגענע וועג וויאזוי געדאווענט, ממילא צוזאמען האט עס באשאפן א beautiful colorful תפילה, ווייל דא צלותא טהור ולא קודשא בריך הוא, און אויף די תפילה האט די אייבערשטער זייער שטארק מתאווה געוועזן, ווייל ס'איז געווען אזוי פול מיט מיט שבחים מיט תשבחות, מה כתיב, וואס שטייט דא, ויירא יעקב מאוד ויצר לו, אז די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין אים א יראה, א יצר, א יראה יעקב, וואס האט ער מורא געהאט? כדי ער זאל צוקומען און זאל דאווענען, די אייבערשטער האט specially אונטערגעשטעלט די יראה, כדי ער האט געוואלט אז די קרוין זאל ווערן באשאפן, די תפילה פון די אלע צוזאמען. רבי יהודה פתח ואמר, רבי יהודה האט אנגעהויבן און געזאגט אזוי, כתיב ס'שטייט, אשרי אדם, וואויל איז, עס איז דא אמאל מענטשן וואס האבן מין פחד'ס וואס ס'פעלט נישט אויס, אבער נאכדעם איז דא פחד'ס וואס זענען גוטע פחד'ס, זענען אזעלכע אמאל אמאל וואס מ'דארף האבן א פחד אזא יראת השם וואס עס ברענגט צו צו גוטע זאכן, אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו יפול ברעה. זאגט ער אזוי, זכאין וואויל איז אינון ישראל, די מענטשן דקודשא בריך הוא אתרעי בהו ויהב לון אורייתא דקשוט, די מענטשן וואס ער וויל אין זיי, און ער געבט זיי די תורות, די אמת'דיגע תורה, בגין למיזכי בה לחיי עלמא, אז זיי זאלן זוכה זיין צו א אייביגע לעבן. כל מאן דאשתדל באורייתא, דאס איז עוסק אין די תורה, קודשא בריך משך עליהון חיין דלהון, די אייבערשטער איז ממשיך אויף זיי א אייביגע לעבן, ואהיל ליה לחיי עלמא דאתי, און ער ברענגט זיי אריין, ער זיי ער זיי initiate זיי אריין, און ער ברענגט זיי אריין אז זיי זאלן קומען צוקומען דורך די תורה, זאלן זיי צוקומען צו א אייביגע לעבן, דכתיב וואס שטייט כי הוא חייך ואורך ימיך, חייך איז דא די לעבן, און ס'איז דא ואורך ימיך די אייביגע די לאנגע לעבן וואס איז יענע וועלט, דכתיב ובדבר הזה תאריכו ימים, עס מאריך זיין ימים חיים בהאי עלמא, א וועלט, א לעבן אויף די וועלט, סיי אויף די וועלט זאל מען choose ן די גוטע זאכן, מען זאל האבן א עכטע beautiful לעבן, און נישט choose ן די שלעכטע זאכן וואס destroy די life, אזוי ווי מען האט זיך געלערנט אין משלי היינט, וואס ברענגט אונטער, נאר אריינברענגען א לעבן וואס איז א פארלענגערט מען פילט גוט און ס'איז א גוטע לעבן סיי אויף די וועלט, וחיים בעלמא דאתי, און א חיים, דורך דעם ברענגט מען שוין א חיים וואס איז א eternal life אויף יענע וועלט, לעולם הבא. יעצט גיימיר לערנען רמב ם, הלכות תלמוד תורה, פרק ד', סעיף א', אין שואלין את הרב כשכנס למדרש, עד שתתיישב דעתו עליו, ווען דער רב קומט אריין, ווען דער, זאל מען נישט גלייך באפאלן, לאז מען זיך קודם מיישב זיין דעת זיין, ווייל טאמער נישט, העט ער ענטפערן א זאך, און ער העט נישט זיין, זיין מח העט נישט זיין געהעריג דא, עסט אים אדער פארשעמען אדער פארמישן, אדער ער העט זאגן דא עפעס wrong. מילא לאז אים זיך קודם מסדר זיין און נאכדעם קען פרעגן. ואין התלמיד שואל כשיכנס עד שיתיישב ויניח, ווילאנג ער זעצט זיך אראפ און ער בארואיגט זיך. ואין שואלים שניים כאחד, צוויי מענטשן זאלן נישט פרעגן אויף איינמאל. ואין שואלים את הרב מענין אחר, זאלן נישט פרעגן פון א אנדערע subject וואס מען האלט יעצט, אלא מאותו ענין שהם עסוקים בו, פון עפעס א זאך וואס מען איז יעצט עוסק, כדי שלא יתבייש, זאלסט נישט פארשעמען טאמער ער זיך ווערן צעמישט פון עפעס אנדערש. ויש לרב להטעות את התלמידים בשאלותיו, און אבער דער רב מעג יא צו אויס צו טעסטן די תלמידים מיט זיינע שאלות ומעשים שעושה בפניהם כדי לחדדן כדי אויפצושארפן זייער מח, וכדי שידע און זיי זאלן וויסן אם זוכרים הם מה שלימדם, אויב זיי געדענקן וואס זיי האבן געלערנט או אינם זוכרים. ער גייט פרעגן נו, איז וואס איז די הלכה טאמער מען מעג מען מעג מען אה דאס האט מען געלערנט פאריגע וואך. יא, ניין. so ער שארפט די מח אז די מח זאל קענען ארבעטן צוריק back forward אהין און צוריק. ואין צריך לומר, און מ'דארף שוין זאגן אז וואס שיש לו רשות, ער האט רשות לשאול אותם בענין אחר שאין עוסקין בו וואס ער איז נישט עוסק אין דעם כדי לזרזם, כדי זיי צו מאכן מער פארשטיין און געדענקן דאס לערנען. סעיף ב', אין שואלין מעומד ואין משיבין מעומד. מ'פרעגט נישט קיין שאלה שטייענדיג נאר זיצנדיג, ואין משיבין מעומד, און דער רבי זאל נישט ענטפערן שטייענדיג, ולא מגבוה, און נישט ווען מ'שטייט אויף א הויכן פלאץ, העכער וואס מ'פרעגט, און ולא מרחוק, און נישט פון ווייט, און שרייען אזוי, ולא מאחורי זקנים, מ'זאל שטיין אין די back און אריין שרייען אזוי, ואין שואלין הרב אלא בענין שאין קורין בו נאר אין די ענין, ואין שואלין אלא מיראה, מ'פרעגט מיט מורא, ולא ישאל בענין יותר משלש הלכות, און מ'זאל נישט פרעגן מער ווי דריי דינים, מ'זאל נישט פרעגן אויף איין זאך. סעיף ג', שניים ששאלו, צוויי וואס האבן געפרעגט שאלות, שואל אחד כענין, איינער פון די האט געפרעגט כענין, ושואל אחד שלא כענין, די אנדערע געפרעגט נישט וועגן די subject, איז וואס זאל מען וואס זאל מען ענטפערן קודם, נזקקין לענין, זאל מען זיך ערשט ענטפערן צו די וואס האט מיט יעצט מיט די subject. מעשה ושאינו מעשה, איינער געפרעגט א שאלה, א זאך וואס מען דארף יעצט טון למעשה, און די אנדערע געפרעגט א שאלה וואס מען דארף יעצט נישט טון, נזקקין למעשה דארף מען פרעגן, דארף מען קודם ענטפערן וואס מען דארף, וואס איז שוין שייך שוין יעצט טון. הלכה און מדרש, איינער פרעגט א שאלה אין הלכה און איינער פרעגט עפעס א פשט אין א פסוק, נזקקין להלכה איז די וויכטיגע די הלכה. מדרש ואגדה, איינער פרעגט עפעס א פשט אין די מדרש און אנדערע פרעגט א פרש אין אגדתא, נזקקין למדרש, דארף מען קודם ענטפערן וואס שטייט אין מדרש. אגדה וקל וחומר, איינער פרעגט א פשט אין אגדתא און אנדערע א פשט אין א קל וחומר, נזקקין לקל וחומר, זאל מען קודם ענטפערן די קל וחומר, קל וחומר גזירה שווה, נזקקין לקל וחומר. היה שואלין שניים, אויב די פרעגער זענען געווען צוויי, אחד חכם ואחד תלמיד, איינער געווען א תלמיד חכם די אנדערע געווען נאר א תלמיד, נזקקין לחכם, זאל מען קודם ענטפערן דעם חכם, תלמיד עם הארץ, נזקקין לתלמיד, שניים חכמים, שניים תלמידים, שניים עם הארצים, אדער שאלו שניים בשתי הלכות, או בשתי תשובות, אלע האבן זייער equally געפרעגט, או בשתי שאלות. שני מעשים, זיי האבן געפרעגט אויף צוויי באזונדערע זאכן אויף צוויי שאלות, איז וועלכע זאל מען ענטפערן? הרשות, ביד המתרגם מעתה, דער וואס איז פארטייטשער ער קען decide ן פאר וועם צו ענטפערן וויאזוי ער וויל. זאגט דער הייליגע סדר הדרך מוסר, מאמר רביעי, כלל חמישי, פרק עשרה. העזרה מתחלקת בשני חלקים. דאס האט מען נעכטן געזאגט וויאזוי ס'ווערט צוטיילט אויף צוויי און אויף דריי, צוטיילט ער דאס אויכעט, די אייבערשטער האט געווארנט מ'זאל נישט טון, דאס ווערט אויך צוטיילט אין צוויי חלקים, אחד מהם חובת הלבבות, דאס איז נאר א הארץ זאך וואס מען טאר נישט טון, והשני, חובת האיברים וואס איז נישט נאר א הארץ אין די מחשבה, ס'האט נאך צו טון מיט די מעשה, מיט די מענטש, מיט די גוף. אזהרה שחובת הלבבות היא, שיזהר מען זאל זיך זיין באווארנט משתתף עם בורא אלע שום שיתוף עולם, אז ווען מען טראכט פונעם אייבערשטן זאל מען קיינמאל נישט טראכטן וועגן קיין שותף כאילו חלילה וחס די אייבערשטער דארף האבן א שותף, דער אייבערשטער אליינס קען נישט, מען דארף גיין צום רעבן, מען דארף גיין צו די קבר פון יענעם, אייבערשטער אליינס קען נישט, חס ושלום מען דארף האבן א שותף, ער מוז זיך אויסארבעטן מיט דעם, חס ושלום, דער אייבערשטער קען אלעס אליינס ער דארף נישט קיין שותף פון גארנישט, מען גייט צו א רבי נאר ווייל זכות מעורר צו זיין די זכותים, אבער דער אייבערשטער קען אלעס אליינס, דער אייבערשטער מוז נישט צוקומען צו קיין שותף נישט. וירחיק מלבו שום תואר מתוארי הגוף ומשיאי הגוף, מען זאל קיינמאל נישט טראכטן דער bogeyman אין הימל, דער אייבערשטער ברוגז אויף מיך, דער אייבערשטער קוקט מיך אן מיט א לאנגע בארד, די אלע זאכן איז פסול, ס'איז ממש עבודה זרה, מען טאר אפילו נישט טראכטן א משיג הגוף, ער האט נישט קיין השגות אפילו קיין גוף, אונז זעמיר נאר גופים דא כדי צו פארשטיין וואס דאס מיינט, אזוי ווי איינער איז ברוגז מיינט צו זאגן אז ער וויל נישט דאס, אזוי אויך דער אייבערשטער, ווען מ'זאגט דער אייבערשטער איז ברוגז מיינט נישט דער אייבערשטער גייט חרון אף, די נאז, ניין, דער אייבערשטער האלט בכלל נישט דאס, נאר אונז פארשטייען מיר וואס דאס מיינט אז מ'וויל נישט, דער אייבערשטער וויל נישט, איז ממילא אזוי, ווען א מענטש וויינט, וויינט ער, דאס מיינט צו זאגן אז דער אייבערשטער וויינט, וואס הייסט ער וויינט, דער אייבערשטער גיסט זיך טרערן? ניין, נאר אזוי ווי אונז וויינען מיר ווייל ס'איז אונז עורר א painful זאך, אזוי אויך כביכול. ולשנוא בלבו כל דבר שהזהיר עליו שלא לעשותו, און מען זאל פיינט האבן אלעס וואס דער אייבערשטער גייט מען זאל נישט טון, זאל מען פיינט האבן, מען זאל עס נישט וועלן טון, וירחיק מלבו, און ער זאל דערווייטן פון זיין הארץ, הגאווה, והגובה, והגאון, אלע די איגאאישע זאכן, די והדומה לו, שלא יהיה נבזה מן האדם בלבו, און ער זאל, ולא שלא יהיה נבזה מבני אדם בלבו, ער זאל נישט, מענטשן זאלן נישט זיין פארשעמט פאר אים, ער זאל רעספעקטן מענטשן, און כל שכן ולא דברי הנביאים, ומאוס ברעה ברעים בקנאה בחמדה, ולא יקוץ בלבו בגזירת יוצרו, ער זאל נישט פארעקלען אין זיין הארץ וואס דער אייבערשטער וויל, וחובת האיברים, דאס איז אלעס חובות אין די thoughts, חובת האיברים היא אזהרה שלא ישתף דבר עם הבורא בגלוי ובנסתר, ויזהר מלשון הרע, מען זאל זיך באווארענען פון לשון הרע משבועה שווא און שווערן פאלש וכזב און זאגן ליגנט, ורכילות, ואכילת איסור און עסן איסור'דיגע זאכן, ביאות אסורות חס ושלום, ושפיכות דמים, וגזל וחמס, והדומה להם אלעס וואס איז על ידי מעשה. והמותר, און די דריטע זאך האט ער געזאגט איז אז ס'איז דא זאכן, ער זאגט ס'איז דא זאכן וואס זענען אסור, ס'איז דא זאכן וואס מ'טאר נישט, ס'איז דא זאכן וואס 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 ס'איז דא זאכן וואס איז אסור, ס'איז דא זאכן עשה, ס'איז דא לא תעשה, און נאכדעם איז דא מותר וואס מ'מעג. מותר יחלק לשלושה חלקים, איז דא צו דריי. האחד די הסיפוק, וואס א מענטש מוז עס האבן, והשני מותרות, דאס איז שוין איבעריגע זאכן, והשלישי הקילות, הקילות איז קארגשאפט, די הסיפוק, וואס די הסיפוק מיינט צו זאגן די מסתפק במיר, וואס א מענטש מוז האבן, מה שאי אפשר בלעדו, ער קען נישט, ער מוז עס, אן דעם קען ער נישט לעבן, און מצוה לאדם שינהיג בכל דרכיו על דרך האמצעי, די מצוה איז צו קענען זיין די מיטל וועג, באכילה ושתיה, מיט עסן און טרינקען, מלבושים מיט קליידונג, בנשים מיט ווייבער, ובסחורות מיט וואס ער האנדלט, ובכל הדברים שיעשו, זאל אייביג use ן די מיטלמעסיגן וועג, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, טוב איש חונן ומלוה, ס'איז גוט א מענטש וואס האט רחמנות אויף ארעמע און שענקט זיי צדקה, יכלכל דבריו במשפט, ער געבט זיי, ער פארבארגט זיי געלט, זאל אבער טוען אלע זאכן במשפט, מיט justice, מיט ארדענונג, מיט א מיטעלע וועג, אלעס נישט צופיל און נישט צו ווייניג, נאר פונקט גוט. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.